Уарзе. Ӕмӕ ам дӕ уже ӕрхӕццӕ дӕ? Фӕлӕууӕд мӕ, мӕ сумка амбырд кӕнон, мӕ уӕлӕ акӕнон мӕ дзаумӕттӕ мӕ дӕм фӕцӕуын. Ардӕм чындзы куы рцыдтӕн, уӕд амы уавӕртӕ мӕ Ӕрыдоны уавӕртӕ иу нӕ уыдысты. Ай хъӕуы, ам адӕм уӕддӕр мӕгуырдӕр уавӕрты цардысты. Газ дзы нӕ уыдис, адӕмыл сахуыр дӕн, адӕм мӕн зонынц. Хъӕуы мидӕг алы хӕдзар дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис стӕм хӕдзары йеддӕмӕ, кӕй хӕдзары нӕ балӕудтӕн, ахӕм нӕй. Мӕнӕ мӕм куы фӕдзурынц, фӕрынчын и, зӕгъгӕ, уӕд ӕй уже зонын, уыцы адӕймаг цӕмӕй хъӕрзы, цы йӕм вӕййы арӕхдӕр, йӕ диагноз дӕр, йӕ мӕм йемӕ хостӕ ахӕссын цы мӕ хъӕуы, уыдон. Афтӕмӕй ацӕуын вызовмӕ. Адӕм дӕр рынчын тынг кодтой раздӕр. Ӕртӕккӕ зонынц сӕхӕдӕг, цы хос сын хуыздӕр ӕххуыс кӕны. Уколтӕ дӕр кӕнынц сӕхӕдӕг. Фӕлӕ раздӕр нӕ кодтой. Алы гыццыл фезмӕлды тыххӕй дӕр дын куысты уже куы нал уыдаис, уже хӕдзармӕ ацыдтӕ, дӕ дуӕрттӕ хостаиккой, рауай фӕстӕмӕ раздӕх, мӕн ын баххуыс кӕ. Кӕй дуар нӕ-иу бахостой, ӕхсӕв уа, бон уа, рацыдыстӕм иумӕ-иу ӕххуыс бакодтам рынчынӕн. Зивӕг нӕ кодтам. Молодойтӕ йеддӕр относиться кӕнын сӕ ӕнӕниздзинадмӕ. Цӕй райсом ацӕудзынӕн, цӕй иннӕ бон ацӕудзынӕн, куы ӕрвитай, анализтӕ скӕн, дохтыртӕм ацу. Гыццыл фӕстӕдӕр ацӕудзынӕн, фӕлӕ хистӕр адӕмтӕ та сӕхицӕн сӕ удӕн тынгдӕр тӕрсынц, ӕвӕццӕгӕн ма уыдон послушныйдӕр сты, ӕмбаргӕдӕр сты. Рынчынмӕ куы ныццӕуын, уӕд ӕм скӕсын, мӕ бон цы у, уый йын баххуыс кӕнын. Ӕмӕ йӕм дарддӕр кӕсын, куы нӕ мын хуыздӕр кӕна, уӕд кӕнӕ скорыймӕ дзурын, кӕнӕ та участковый терапевтмӕ вызов раттын. Уый дӕр нӕ зивӕгӕй ӕрбацӕуы. Уал азы йӕм кусын, Мӕ иу адӕймаг дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕ мӕм уый йӕхи фӕтигъ кодта. Нӕ. Афтӕ фӕзӕгъынц, рынчын алхатт дӕр у раст. Ахӕм цыфӕнды бустӕ мыл куы скӕна, уӕддӕр ӕм ӕз бахуддзынӕн, мӕ рфӕлмӕн уыдзӕн уый дӕр. 140 на 90. Тынг хорз. Тынг хорз. Мӕхи дӕр хуыздӕр хатын. Чем райсомӕй куыд уыдтӕн, уымӕй гыццыл хуыздӕр мӕхи хатын. Мӕ ма хос аназдзынӕ гыццыл фӕстӕдӕр. Чындзы рцыдтӕн тынг ӕрыгонӕй. Стӕсаздзыдӕй мӕ хъӕуккаг цардӕн ӕппындӕр ницы ӕмбӕрстон. Ам суг сӕттын хъуыдис, ам хистӕртӕ уыди, уже зӕронд ас уыдысты, лӕггад кӕнын сӕм хъуыди. Пецард кӕнын дӕр нӕ зыдтон, ницы зыдтон. Фӕлӕ кастӕн, кӕм ме фсинмӕ кастӕн, кӕм рӕстӕг цыдис, ӕмӕ уже ахуыр кодтон мӕхӕдӕг дӕр мӕ, ӕгӕр дӕр ма базыдтон хъӕуккаг куыстытӕ. Хъӕуккаг цард мын йӕхӕдӕг иууылдӕр зын уыди, алцыдӕр, райсомӕй раджы сыстын дӕр, фосмӕ бакӕсын дӕр, ме фсины фӕдыл цыдтӕн дӕр, уый куыд куыста ӕмӕ уый кусаг уыди, лӕджы хуызӕн хъаруджын уыди. Ӕмӕ уый фӕдыл цыдтӕн дӕр афтӕ. Хъӕдӕй суг ӕрласта-иу мӕ цардӕмбал, уый ныллыг кӕ, ныссӕттӕй, ме хӕс самайы, арт скӕ. Сахуыр дӕн сабыргай. Ӕз ӕппынӕдзухдӕр цыдтӕн уыдоны ныхасыл. Уый тыххӕй мӕ нӕ ма мӕм уыди уыйас зонд дӕр. Мӕ-иу мын цы загътой, уый-иу бакодтон. Цалынмӕ мӕхӕдӕг уже сахуыр дӕн, уже базыдтон куыстытӕ дӕр, иууылдӕр ме уӕд уже зыдтон. Ӕз ӕй афтӕ куы скӕнон, уӕд хуыздӕр у. Фӕлӕ фыццаг та мӕм ме фсин куыд загъта, афтӕ кодтон. Нӕ йӕ зыдтон, ӕз не ӕмбӕрстон, раст ӕй куы нӕ скӕнон, мӕхирдыгон ӕй куы скӕнон, мӕ мын раст куы нӕ рауайа. Уымӕй тарстӕн. Мӕ ме фсинмӕ хъуыстон. Мӕ хицау йӕ астӕу раджы асаста молодой лӕппуйӕ мӕ лӕдзӕгимӕ цыдис. Фӕстагмӕ уже кастильтимӕ дӕр райдта цӕуын. Ӕмӕ йе ме фсинӕн ӕндӕргӕнӕн дӕр нӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йе мрӕнхъ цыди уый дӕр, алцӕм дӕр ныххуыс кодта. Уый уӕддӕр нӕ лӕууыдис. Хӕрӕг ӕм уыди мӕ иу сифтыгъта ӕмӕ мӕхи аирхӕфсон, хъӕдырдӕм ауайон, иннӕрдӕм. Мӕ иу уый нӕ уагъта иунӕгӕй сахъат лӕг дӕ мӕ дыл исты рцӕудзӕн, зӕгъгӕ. Афтӕ йемӕ цыди. Афтӕ ӕнувыд уыдысты кӕрӕдзиуыл тынг. Ме фсин-иу ам куы нӕ уыди, уӕд-иу мӕ хицау нӕ куымдта хӕрын дӕр. Хӕстӕн йед ӕрбацӕуа ӕмӕ иумӕ бахӕрдзыстӕм. Ай мын хуыйны Готя, ай та Фрида. Фрида. Февралы гуырдумӕ Фрида хуыйны. Хай та ӕлхӕнгӕ бакодтон иу 10 азы мӕм ивӕццӕгӕн. Ӕмӕ та ныззай, ныззай мӕ йын йӕ рӕуӕдтӕ кӕм уӕй акӕнын, кӕм мӕнӕ схъомыл и ай дӕр. Фарон дӕр рӕуӕдтӕ ауӕй кодтон. Мӕ ныфс сӕм нӕ бахастон, зымӕгон уазал у мӕ мын гӕр бирӕ уыдысты. Фӕлӕ адон никӕмӕн ратдзынӕн, нӕ сӕ ауӕй кӕндзынӕн, адон бирӕ уарзынц. Нал дарынц адӕм хъомтӕ. Холлаг зынаргъ у, чуктӕн дӕр бирӕ хца хъӕуы. Бардӕ сын балхӕ, цъата сын балхӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ сӕ уӕддӕр нӕ фесафдзынӕн, нӕ. Сугтӕ нӕлгоймӕгтӕ састой, фӕлӕ-иу уыдон райсомӕй иууылдӕр куыстмӕ ацыдысты. Ме фсин дӕр колхозы куыста. Уый та хъомтӕ-иу сӕрды хохмӕ тардтой ӕмӕ-иу сӕ фӕссӕджы ртардтой. Мӕ-иу семӕ пъовырӕй ацыдис. Уалдзӕгӕй фӕззӕгмӕ-иу ме фсин хӕдзары нӕ уыдис. Мӕ хицау фермӕйы сторожӕй куыста, уый дӕр-иу куыстмӕ ацыд. Мӕ цардӕмбал та шофырӕй куыста колхозы. Ӕмӕ-иу хъуыди сугтӕ алыстӕджытӕ кӕнынмӕ, сӕ пец сӕрсывӕрмӕ бахусой, цӕмӕй арт кӕнынмӕ ӕнцондӕр уа. Мӕ-иу фӕрӕт куы ртъупп кодтон, уӕд-иу мӕ къух куы ацырдӕм алыг кодтон, куы иннӕрдӕм цалдӕр хатты-иу ӕй ныллыгтӕ кодтон. Фӕлӕ стӕй сахуыр дӕн. Ӕгӕр дӕр ма базыдтон, зӕрӕдтӕ дӕр мын хос кодтой, цардӕмбал дӕр мын ӕххуыс кодта. Фӕлӕ-иу уыдон куы аздысты, уӕд та уже мӕхӕдӕг, уӕд мӕм сывӕллӕттӕ дӕр рацыди, сывӕллӕттимӕ дӕр мӕ хъуыдис. Фос-иу сӕм бирӕ уыди, фӕндзгай хъомтеттӕ-иу сӕм уыди, бирӕ фыстӕ, хуытӕ, ӕмӕ уыдонмӕ зилын нӕ хъуыди. Уыдон-иу изӕр кӕдмӕ не рбацыдысты, уӕдмӕ-иу сын ӕз дӕр авӕрдтон хӕринаг. Мӕ афтӕ сахуыр дӕн, мӕ мын цы нӕ хӕсгӕ уыди, уӕдӕ куыд? Сывӕллӕттӕм дӕр базилын хъуыди, фосмӕ дӕр базилын хъуыди. Сахуыр дӕн афтӕ. Раздӕр сыст, мӕ-иу успеть кодтон алцыдӕр. Мӕ куыст афонмӕ дӕр-иу фӕдӕн мӕ куыстытӕ мӕ та уӕд та куыстмӕ тӕхгӕ кӕн. Афтӕ. Ирдӕр афтӕ. Ныр та мӕ сывӕллӕттӕ мемӕ тынг тох кӕнынц. Ауӕй кӕд хъомтӕ фесаф сӕ. Мӕ хер Куыд сӕ фесафон, сахуыр сыл дӕн. Мӕнӕн мӕ цӕгаты дӕр уыди, хъомтӕ дардтой, кӕд рдон цардысты, уӕддӕр-иу сӕм мӕ мадмӕ-иу хъуг уыди. Ӕз хъугыл ахуыр дӕн. Уӕд ардӕм куы рцыдтӕн, уӕддӕр куы зӕгъын, фӕндзгай хъомтеттӕ-иу сӕм уыдис. Мӕ сахуыр дӕн, йе рмӕм дыууӕ хъуджимӕ мӕ бинонты хуызӕн мӕм кӕсынц, нӕ ӕмӕ сӕ фесафдзынӕн. Цыфӕнды зынӕй дӕр сӕ дӕ фесафдзынӕн. Мӕ хицау мӕ тынг уарзта, раст зӕгъгӕ. Ме фсин та кусаг ус нӕ уыди, йе хӕдзар иууылдӕр йе ккой уыди. Хъӕдмӕ дӕр цыди. Йӕ царды мӕ хицауимӕ-иу хъӕдмӕ дӕр ацыдысты суг ласынмӕ дӕр, хосмӕ дӕр, цӕмӕдӕрты. Ӕмӕ йӕ афтӕ фӕндыди, ме ахӕм чындз ӕрбацӕуа. Мӕ та цы уыдтӕн, хир, сывӕллон, уӕртӕ зой-зойгӕнгӕ, мӕллӕг цыдӕр. Нӕ цыдтӕн йӕ зӕрдӕмӕ, конечно, уый дӕр нӕ зоныс, уый дӕр нӕ зоныс, уый дӕр нӕ зоныс. Цы зыдтон хъӕуккаг цардӕн, ницы зыдтон. Фӕлӕ мӕ стӕй ӕгӕр дӕр ма бауарзта. Уже мӕхӕдӕг куы райдыдтон змӕлын, хӕдзары куыстытӕ иууылдӕр, уӕд уже хорз уыдтӕн. Кусгӕ куы кодтон, уӕд уыйас нӕ, фӕлӕ-иу хӕдзары куы бадтӕн мӕнӕ дикъы сывӕллӕтты рӕстӕг, уӕд мӕ тынгдӕр домдта. Бон-изӕрмӕ хӕдзары дӕ ӕмӕ хъуамӕ куыстытӕ конд уой. Мӕ цардӕмбал 99 азы фесӕфтис. Хъазгӕ-худгӕ хӕдзарӕй ацыди мӕ дӕлӕ уым ис озеро. Мӕ уыцы озеройы, уыцы озеромӕ иууылдӕр цыдысты сӕрдыгон, уӕлдайдӕр та най, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр цыдысты, хистӕртӕ дӕр цыдысты. Мӕ уырдӕм ацыди, мӕ уым доны хуылфы тромб мӕ йӕ мардӕй сластой. Афтӕ виппайды. Конечно, тынг зын мын уыди. Ӕртӕ сывӕллоны. Ну, мӕ лӕппу же армийы уыди уыцы рӕстӕг. Армийы мӕ акодтой. Мӕ хистӕр чызг иуӕндӕсӕм кълас фӕци скъола, уӕд фыццаг иуӕндӕсӕм кълас уыдысты выпуск. Кӕстӕрыл та мын фараст азы цыди. Афтӕмӕй мын баззадысты. Мӕ зӕрӕдтӕ дӕр ӕрхаудысты, ахӕм ӕцыл ӕрцыди хабармӕ. Иунӕг фырт сын уыди? Нӕ, ис ма сын кӕстӕр лӕппу мӕ чызг, фӕлӕ алчидӕр йӕхи бынат ӕвӕццӕгӕн. Ай семӕ нгомдӕр уыди, ай фылдӕр уарзтой. Тынг зын мын уыди, тынг. Нӕ зыдтон, дарддӕр мӕ цард куыд уыдзӕни, куыд цӕудзӕн, афтӕ-иу ныттыппыр дӕн мӕхи мидӕгмӕ-иу Цӕхӕрадонмӕ ацыдтӕн мӕ иу мӕ тыппыртӕ суагътон, фӕкуыдтон мӕ иу ӕрбацыдтӕн, мӕхи-иу кусӕг скодтон, цы куыстон, куыдтон. Мӕ йӕ цас фӕкӕудзынӕ кӕугӕ дӕр, кӕддӕр мӕхи мӕ къухмӕ райстон, адон иууылдӕр мӕнмӕ кӕсынц мӕ. Мӕ тиу дӕр мын ӕххуыс кодта. Ваннӕ нын скодта къухни, цӕмӕй нын цыдӕр удобствотӕ уа. Йӕ хъус нӕм дардта тынг. Мӕ цардӕмбалимӕ зонгӕ нӕ бакодта. Ме мбал мемӕ цы чызг царди общежитийы цардтӕн, уый ме фсинӕн йе фсымӕры чындз уыди. Мӕнӕ уый базонгӕ кодта. Ерыс нырма рабырраудтӕн, нӕ мӕм цыдыс мой кӕнынмӕ хъуыди дӕр нӕ уыди, фӕлӕ уый та гыццыл хистӕр уыди мӕнӕй мӕ уымӕ уже йӕхи пълӕнттӕ уыдис мӕ мӕм ӕрхаста. Фӕндыдис дӕхи баззайын? Нӕ мӕ фӕндыди, фӕлӕ мӕ афтӕ стӕрсын кодта, афтӕ. Мӕ чи зоны, кӕнгӕ дӕр бакодтаид, куыддӕр уыцы рӕстӕджы мост лӕппуты астӕу дӕр гад уыди, мӕн ӕрхаста ӕмӕ йын ӕй фӕстӕмӕ кодтой. Ме йӕ сӕрмӕ дӕр нӕ хастаид, конечно, фӕлӕ мӕм тынг бартхъирӕн кодта. Куыддӕр рацӕуай мӕ машинӕйы сбадай, афтӕ уаййафдзынӕн мӕ авари скӕндзыстут. Мӕ фӕтарстӕн, мӕ мадмӕ мӕ фыдӕн фӕтарстӕн, уыдон мӕ фӕдыл ӕрхӕццӕ сты. Царды мидӕг та цавӕр адӕймаг разынд? Мӕ цардӕмбал? Мӕ цардӕмбал царды мидӕг стӕй ахӕм адӕймаг разындис, ӕмӕ иу мӕ мад афтӕ загъта, мӕнӕ ма нӕм цы чызг и, уый дӕр мын Таймуразы хуызӕн лӕппу куы ахӕссид. Афтӕ бирӕ уарзтой. Тынг. Мӕхиуӕттыл нувыд. Уый-иу ауади мӕ-иу мӕхи хӕстӕджытӕй-иу цыдӕр кӕйдӕр-иу мӕм ӕрласта, ӕз-иу зонгӕ кӕй нӕ кодтон, ахӕм дӕр. Ардӕм-иу мӕ мӕ хӕдзармӕ ӕрхӕццӕ кодта, мӕнӕ та дын дӕхион ссардтон, зӕгъгӕ. Афтӕ тынг йед уыди. Мӕхиуыл дӕр мын тынг ӕнувыд уыди. Уарзта мӕ мӕ. Ӕз та йыл просто мӕхи ахуыр кодтон. Сахуыр ыл дӕн афтӕ. Уый та мӕ цӕг уарзта. Ӕмӕ мын кодта лӕггад дӕр. Ӕнцон мын уыди йемӕ цӕрын.